די וואך שטייט אין פרשת מסעי רבותי שימו לב אל הנשמה. די משה רבינו זאגט מען גייט אריין אין ארץ ישראל ונשיא אחד נשיא אחד ממטה תקחו בין חסר את הארץ 12 נשיאים און גענומען זאלן צוטיילן ארץ ישראל די נחלות. די עולם געדענקט אוודאי צו זען ביים מעביר סדרה זיין אז אלע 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 נשיאים ס'איז קיינער נישט פון די מרגלים קיינער נישט פון די מרגלים חוץ פון איינעם ווער? כלב בן יפונה חוץ פון כלב בן יפונה נו. חוץ פון כלב בן יפונה ער איז דער איינציגסטער וואס איז געבליבן. די מרגלים איז קיינער נישטא נאר כלב בן יפונה. למעשה איז ידוע שטייט אין זוהר הקדוש אז די מרגלים פארוואס האבן זיי גערודערט די גאנצע מעשה שטייט אין זוהר הקדוש ווייל זיי האבן געזען ברוח הקודש אז אין ארץ ישראל וועלן זיי נישט זיין קיין נשיאים דערפאר האבן זיי געוואלט דארטן בלייבן. איז רבי חיים קנייבסקי אין זיין ספר אין טעמא דקרא פרעגט ער א מורא'דיגע קשיא זאגט ער איך פארשטיי נישט און וואס איז געווען דא מיט כלב בן יפונה כלב בן יפונה וואס איז די מעלה פון כלב בן יפונה כלב בן יפונה האט געזען ער האט געזען ער ווערט יא נשיא זיי האבן געזען ברוח קדשם אז זיי גייען נישט זיין קיין נשיאים האבן זיי גערודערט כלב בן יפונה האט געוואוסט ער גייט ער גייט זיין נשיא זאגט ער מען מוז זאגן אז כלב בן יפונה איז געווען די זעלבע מצב ווי זיי זיי האט נישט געדארפט ווערן נשיא נאר ווען ער האט זיך מוסר נפש געווען צו טון רצון השם וועגן דעם איז ער געווארן נשיא. די מרגלים זענען געגאנגען מיט חשבונות, מיט חשבונות, זיי ווילן בלייבן, זענען זיי געבליבן, ווייל זיי ווילן זיין נשיא, ביסטו געבליבן אן זיין נשיא, נאר מיט א מיתה משונה, לא עלינו, לא עלינו. און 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 ר' כלב, ווייל ער האט געגאנגען קאפ אין וואנט לעשות רצון השם, אן קיין אייגענע חשבונות, דערפאר האט מען, זאגט ער אזוי אזא לימוד, ובא להוכיח, די פרשה איז איין זאך מוכיח, שאותן שאין שומע לציווי הקדוש ברוך הוא, ער מאכט טריקן, ער האט ער וויל נישט פאלגן וואס דער אייבערשטער טוט ווייל ער האט מורא צו דערלייגן, איז אין מרוויחין אלא מפסידין, אז איינער נאר ער דערלייגט, ומי ואם שומעין מרוויחין, ווייל כלב איז געווארן נשיא וועגן דעם, אזא שטייגער, איינער אריינגעקומען צו ר' משה פיינשטיין אין די ניין טעג, האט אים געפרעגט א שאלה, ער האט געהאט א ענין, דאך ממעטין במשא ומתן די ניין טעג, ממעטין במשא ומתן, האט אים געפרעגט א שאלה, אז ער האט געהאט דארטן צו גערעדט וועגן א ביזנעס, וועגן גאר גאר א גרויסע ביזנעס, און ס'איז ביי אים געווען א מניעת הפסד, מניעת הפסד גדול, האט ער געפרעגט ר' משה פיינשטיין צו ער מעג עס מאכן ניין טעג, האט ער אים געזאגט יא, מניעת הפסד, מניעת הפסד, מניעת הפסד גדול, האט ער געפרעגט ר' משה פיינשטיין, היות אז די שותפים די וואס ער דארף זיצן מיט זיי זענען גוים די וואס ער דארף די ביזנעס, צו ער מעג אראפנעמען די בארד אויכעט ווייל ער זאל מוצא חן זיין ביי זיי. חלילה האט ער מיר געזאגט ר' משה פיינשטיין דאס טאר נישט, דריי וואכן, אין דריי וואכן טאר מען נישט טשעפען. שוין, אבער ער האט זיך געהאט א היתר אויף די ניין טעג האט ער זיך אליין מותר מותר געווען יא אראפגענומען די בארד. דערציילט אז ער איז געקומען דארטן און זיי געדארפט שליסן דעם קאנטראקט דארטן, א ריזן ביזנעס א איז זיי האבן געפרעגט צום סוף, כ'מיין אבער איך פארשטיי נישט פון ווי ווייסט מען אז די פון וואנען ווייס איך איך קען זיך פארלאזן אויף דיר, ווער זאגט דאס האלטן ווארט? זאגט וואס הייסט איך בין דאך א איד, און ביי אידן א ווארט איז א ווארט, זאגט ווי דו ביסט א איד? און ווי די קוצים דא אין די באקן, זיי האבן דאך געוואוסט אז ביי די אידן זיי לאזן לאזן וואקסן דא אין די דריי וואכן, אין די דריי וואכן דארף דאך זיין קוצים מיט די באקן דא, און ווי זענען קוצים דא? ווי די זיפי השערות? ווי ווי? אה דו פאלגסט נישט דיין דת, ביסט נישט נאמן צו דיין דת, פארלאזן מיר זיך נישט, געווארן צוריקן די האבן סותר געווען דעם גאנצן ביזנעס. ער האט געמיינט ער מאכט חכמות, פארשטייסט? ער מיינט חכמות עסטו נישט פארדינען. מיר האבן נישט קיין השגות אין די מרגלים'ס דור דור דעה האבן מיר נישט קיין השגות, אבער דא זאגט ער דא דא די לימוד געווען אז זיי האבן געווארט חשבונות און וועגן דעם האבן זיי געוואלט אויב מען פאלגט נישט דעם אייבערשטן איז אין מרוויחין אלא מפסידין, און מען פאלגט דעם אייבערשטן איז נאר מרוויחין ווייל כלב איז געווארן נאר וועגן דעם נשיא. כאפ דעם לומדות. ווייסט איז געקומען אמאל איז געקומען דארטן עפעס א חזן אויף ראש השנה צו פארן צום רעבן, און די חזנים האבן דאך ליב א פתיחת ארון ראש השנה צו חזנ'ן זיך רבונו של עולם זאל האבן עפעס א חזנות אויף רבונו של עולם ראש השנה איז דער חזן געקומען האט ער געזאגט פארן רעבן איך קום די יאר איך קום מיט א נייע רבונו של עולם האט אים דער רבי געזאגט גיב אכטונג איידער דו מאכסט א נייע רבונו של עולם דער רבונו של עולם מאכט א נייע חזן. פארשטייסט? פון פאלגן דעם אייבערשטן איז דער לימוד דא, די גיב אכט, די מאך נישט קיין אנקער באנקער, דער אייבערשטער הייסט דאס טו.